22 is going to follow him. So let's see their first round. The judges want to see a good proximity. Kohtunikud tahavad näha väga head lähedust, et nad ukses ukses püsiksid. Ja nüüd siin praegu nendel lahingutel on siis vaja sõita eessõitjal võimalikult head seda sama kvalifikatsiooni joont, mida ta sõitis kvalifikatsioonis, mille järgi hinnati. Ja noh, tagasõitja peab nüüd siin lihtsalt püüdma. Lõpuks Jakovlev.